Aa. Ja. Nuujoq. Utimut. Aallarteqqilerpugut. Unammisussaassaagut, malinnaaffigisassaagut. GSS Angutilai aammalu I-69. Taakku pissanganassaqqooqisut soorlu ila. Tassa apeqqutigiga aatsaannguaq iluamillu akineqarnanga arlaatigut una unammineq qanoq inernera kinguneqarsinnaava kikkunnut iluamillu akineqarnanga. Nalunassanngikkuluarpoq takanani allattoqarpat. Ja. Taava tassani allattuisaramik imaat dommerbordeqarfimmi kikkut sumiippat. Taava tassanngaanniit takuinnariaasaraluarpoq. Ja. Kikkut qassit pointeqarpat. Ja, tassa. Anivoq. Kingusinaalaarluta kampi siulianiittoq naammassinikuugatsigu uani kingusinaalaarluta aamma aallartippugut. Iluatsiinnarlugu takulaassavagut I-69-imi arsartut. Nummer 1, Niels Jørgen Jensen, 10, Jan Reyes, 8, René Berthelsen, 2, Jens Peter Berthelsen, ja, Petersen, 5, Minik Rasmussen, 11, Thomas Geisler, 7, Nukannguaq Ostermann, 9, Pilo Rasmussen, 3, Ilu Magnussen, 6, Aputsiaq Jakobsen, 12, Kenneth Jørgensen, holdleder Tanja Christiansen. GSS-imi angutit. GSS-imi angutit arsartuupput nummer 2, Sulunnguaq Ilinnguakkeeq, nummer 4, Pilutaq Lundblad, nummer 5, Ujarak Ussing Petersen, nummer 7, Michael Lantz, nummer 8, Angunnguaq Piki, nummer 9, Nukappi Fontain, nummer 10, Michael Lennert, nummer 11, Jesper Vitsis. Taama taasarnerpaat. Suu. Nummer 3, Oliver Holst. Nummer 13, Kaali Ole Petrussen. Holdlederivaat Frederik Amundsen, sungiusaasorivaat Michael Lennert ilimanaq soorlu. Uanga kingullertigut takuullugu. Aap, sungiusaasutut inisseqqagamik kingullertigut, Nukappi Fontain. Nukappi, aap. Taakku paarlakaanngorput soorlu. Tassa takusinnaasassisut 8-0. GSS siuaqqavoq, Sulunnguaq massakkut aallartitsivoq. Tamarmik finalertussatut. Tusarunaraluarakku una uanga massakkut isumaqanngitsumik unamminerat tamarmik finalimut anngussimasut. Taanna suli qulakkiinngilara. Kisianni tamarmik pointeqatigiikkunik unamminerni ajugaaneri. Taava taakku unamminermi pointii 25 tungaanoortut. Taava taakku takuneqassapput kikkut ilumut. Ukua puljeminni etsinngoramik GSS I-69-ilu toonngorluni. Taava taakku taamaapput, aap, arnat ituunngitsoq. Arnat tuunngitsoq, suu. Nå, okay, aap. Pointeqarnerpaat, aap, aap, et-to-lu finalissapput tassalu uku marluk. Tassa taakku imminni. Taamaammat uku reservini issiasarnerusut massakkut, suu, isersimasut takusinnaavagut. 9-2 aallartitsissaaq. Takanna nummer 4. Pilutaq. Pilutaq. Lundblad. GSS-ermiut illuatungaanut ajapiloqaat. Suli Pilutaq Lundblad takanna aallartitsilerpoq. Thomas Geisler iluatsinngilaa. 2-11. René Unela illuatungaanut nummer 8. I-69-imi. Aap, suu. Smassingassaani illuatungani tunisooraa taamaalilluni smassingaatsiarpaa. Ujarak Rosing Petersenip. Aamma. Kivinngivillugu tunisoorpaa Iilup. Ukua modtagningit apeqqutaasorujuugamik. Iilup ajornartorsiutigineqaraluarpai, tigulluakkat portusuumik tunniussuussinnaasarpaa aamma pikkoriffigisorujuuaa. Soorlu una. Aap, tassa anaarluarsinnaagaluarpaa kilaasiunngikkuni iliaasiit. Thomas. Oliver Holst. Iluarisaannarmini patittaarujoorpoq. Iluarusuk. Iluarusuk. Assernersaarussimalluni immaqa. Pallattaraa René Berthelsen. Thomas Geisler aallartitsissaaq. 3-14. Suleqarsinnaapajaanngilaq taama nakkartoq. Nummer 11, modtagerlugu. Anivoq. Anisingaalloqa. Suli Thomas. Neqqulualaarnera takkuttarlunilu peertarami. I-69 massakkut periaqqilerpoq. Mobili soortinaalia. Mobili. Iluara immaqa kananngaanniusimasinnaavoq. Tusaasagut neqquluppallaaleraangat ippinnarsisuulaartaramik. Taamaappoq. Ujarak aallartitsivoq. Iilup. Thomas Geisler. Tassa. GSS aallarteqqilerpoq. Illuatungaanik oqaloqatiginngitsuulaarnerup arsaannaavaat. Angarpoq. Suu. Sulunnguaq Oliver Holst, illualaavillugu ajornartorsiutiginagu smasherpaa assersuisut eqqorlugit anivoq. 18-7. Agguaasuulluni GSS-imi angutini uani iluassaaq. Oqangajappunga qummuuginnarsinnaavaa tassa tamarmik piareeqqapput patississallutik. Siornani pingasuttut uanilu marluk. Tamarmik smassilluarsinnaapput GSS-imi unammisut. Suu. Iilu. Aamma René anaasillaqqittukasiuk sakkortuumik. Suu. Asseruminaatsippaat GSS-iminngaanniit. Kinaarlu Thomas tiguaa ilani ilungersortillugit. Aputsiap inorpillatsiarpaa. Tigunerluppoq. Sukorinikkut nummer 12-ilu meeqqaniilli ilaasalernikuupput. Massakkut inersimasunut ilaapput. Angunnguaq Piki aallartitsivoq. Aamma unitsikkuminaatsilaarpat. Angunnguaq aamma uanga nutaarsiassarigaluarpara. Aatsaat takuara siorna. Immaqalu peqataaqqooqqisoq. Aamma pitsarujuuvoq smassiilluarsinnaallunilu. Ilinnguaq Kiipilu tamanna. Qila aamma pinnersaatit arsaq meeqqorpaat suugaluarnertut pikani. Silaannarmik kaavititsisut. Aap. Sakkortunaarlugu aamma tunivaa. 24. 24-8. Angunnguaq Piki suli aallartitseqattaarpoq. Aammalu asserluarlugu 25-eqarpoq taamaalillutik. I-69 arfineq-pingasoriinnartoq. Eqqissivillutik tassa kampip isumaqarsimannginneranik immaqa taama takutitsilluaannarpoq. Aa, kæde isersimanngilaq. Eqqissivillutik unammipput. Minutsit pingasut utaqqilaarusulluta aallarteqqissaaq. anissatsiaq aallarteqqilerpoq. Isersimasut allannguuteqanngillat. Naamik, Mikael Hans GSS-imi isersimavoq. Aap. Ujaraq anilluni. Taava I-69-imi taakkooqqipput. Suu. Mikael iserniutaasimassagaatsiaq. Mikael Lantz. Sulunnguaq. Imminut qiviakuttuinnariarlutik. Isumaluummertoqanngilarluni. Ja. Thomas. Piluta assingatsiarpaa. 3-0. Volleyballimi pukkillilaartoortarami ilaatigut. Portugaatsiartorsuunngilarput Sisimiutsinersortarfik. Sakkortusariaqanngilaq, anissilaaginnarlugu inoqanngilaq. Isumatusaarnerusarami aamma ilaatigut. Nitsisaaniilluni. Taamatut eqqarsaaseqartariaqarpoq. Kenneth Iilu. Ani. Michael. Anivoq. Tassa sukkasuumik meelerpallapput 4-1-ilu. Taakku sukkasuumik saassusseriaasiupput. Qeqqaniittoq fireerluni sinaaniittoq etseriarluni. Mikael periarpoq, Mikael Leth. Syv. Tassa tamakkua kisitsisit taagortagaat isiginnaartunut eqqarsaatigalugit arsaq qanoq takkutissanersoq, sumut inissillutik pississanersut, arsarlu qanoq portunaartigissaneranut tamakku tamaasa aftaleqartarput normut qassit taaneraat apeqqutaalluni. Tassa tempo etseqarpoq, tempo to, tempo tre, soorlu sukkassuseq. Suu. Tempo etsimiinnerupput. Qeqqaniittut sinaaniittut aamma atorsinnaavaat. Fire, tre, et taakku. Eqqaamasanni sukkasuumik saassussinerusarput. Centerimi fire, femilu, seksilu atorneqakkajupput. Trelu. Ilaartoqqissimanngikkunik. Taava sinaanut etsi. Sinaaniit tomi firemiit inisseqqasut kisianni firemiittut etsikkajunnerusarput. Taanna sukkasuujuvoq aamma sukkasuumik saassussinerusarpoq. Iilup. Kenneth. Illuatungaani I-69 oqaraluassanatik. Tassa saassussipput. Eqqissivillutik. Aap. Ernumapalaaratik ajorsarnissaminnut. Noah isiginnaartut tusaasinnaanerat GSS-i arsaq tiguppassuk kisitsisinik taaguipallattarpoq. Suu. Nummer 2. Jens Peter Petersen. Jens Peter. Tassa. Anguaq Piki. Tassa aamma kingullertigut peqataasartut aamma Tunuminngaanneersut taakku taama oqassigit. Aamma taama sakkortutigisumik smassiisinnaasarput. Aap. Massakkut takusinnaasakka naapertorlugit maanna peqataanngillat. Aana. Treerpallappoq. Suu. Angumeralugulu. Tassa Mikael sinaaniittoriarami 11 qeqqaniittuusarluni ilinnguakka kivitsisuusarluni højreritut. Ilu. Torrallattara inissiinnarlugu. Tassa ilu. Iluatsitsinerpassuarni aamma I-69-imut tunniussisarpoq. Kenneth, iluatsippallaanngilaq. Taakku nummer 11, Jesper Vites. Jens Jørgen Iilup. Sulunnguaq. Martin Lance. Aamma soorlu GSS unammisatik imatut annerusumik qanoq inissisimaneri soqutigivallaarnagu saassussinertik atuinnavikkaat. Suu. Sakkukilligatik. Suu. Iilup tunilluataavissoraluarpara Thomas assertikkami. Soorlu nitsa immaqa tullatsiaraluarai. Illuatungaa imaluunniit GSS-ermiut. GSS. Victus. 17. Aat. 17-5. Aamma niveau apeqqutaagami pigiinnarnissaa, ila. Suu. Unammisutut tassani niveaumeerusaarluni iluaqutaasinnaasarpoq. Ja. Sikkaarpoq. Ført bold. Suu. Suu. Singiinut aamma ajulaarami ila. Suu. Suu. I-69. Aputsiaq Jakobsen, nummer 1. Aamma iluatsinngilaq. Suu, modtagningit iluatsittariaqarami saassussinissaq iluatsissappaa aamma. Hæverimut tunniunneqarnera aamma apeqqutaasorujuulluni. Tassa. Tassa. Hæveri siuaniitillugu taama ileriasaaginnarsinnaavoq aamma. Sulunnguatut. Aamma tassani inisseqqasusuup. Suu, tunuaniissimasuuguni taamaalisinnaatitaanngikkaluarpoq. Pikkoriffigisarpaa tassani hæveritut inisseqqasut. Qanorsuaq arsaq Inissiiriallaqqittorujussuuvoq. Suu. Jesper Veritas. Aallartitsivoq. Jens Jørgen. Nukillaajummerpasikkaluarpoq. Suu. Modtagningi aamma allamut sangoriasaarami. Taanna nukillaajummisutiginerpa? Ila. René. Anna. Sikring. Tassani amigaattaavoq. Illuatungaani ilikkarneqaraangami aamma assipallattaramikku suu, kia tigulerpaa. Sakkussaasut uani assersuutigalugu patissilluarsinnaasut ataaseq marluinnaatillugit assersuisunut piuminarnerussagami akeqqanik. Illuanilu tamarmik saassussisinnaatillutik. Kisimi ataaseq immaqa angumersisinnaavoq sungiusimanngikkaanni. Suu. 2-0 GSS najugaavoq anden sætimi. Immikkoortut pingajuat erniinnaq aallartissavarput. Milaarallarallugit. Massakkut GSS sætsinik marlunnik ajugaanikuuvoq. Pissanganassoorlu I-69. Ajugaariasaassaguni aamma suli unammineq ingerlaqqissinnaassooq. Tamannalu uanga ilumagivallaarnagu aqagumut nukissatik sipaarniarlugit piaarnerpaamik asornissartik, angerlarnissartik immaqa kissaatigineruneruvaat finalertussaagami. I-69. Suu. Taava ajorsaarlutik isersimappunga. Målerterusaaginnarpat ilatik taama oqartuaannarani. Pilutanitserujussuaannarluni anaangaatsiaraluarpaa. Ilu. Lance. Michael Lance. Qanoq kunillertartut? To, tre. Qanoq isumaqarpa isiginnaartunut? Marluk ataa. Asukiaq. Naamik taanna tusarsaajuarpoq volleyballimi taanna nilleriaaseq. Uanga GSS-imiikkatta aamma taanna. Taanna atornikuullugu eqqaamasarpunga. Unaana isiginnaartut eqqarsaatiginerullugit qanoq isumaqarnersut. Arlaatigut nassuiartinniaraluarit. Paasivara? Suu. Suu. Taanna ima nilleriaasiinnaavoq, nassuiaatissaqarpallunngitsoq. Aap. Immaqa uku nammineq nassuiaateqarsinnaaginnarput. Ila. Hej, naggataatigut. Soorlu aamma I-69 taama nillerpallattaasarlugu. Immaqa tamarmik aat. Suu, ukua isersimasut massakkut. Issorujussuartariaqanngilaq Michael. Qanoq eqqornissaa nalunngilaa. Aap. Sulunnguaq. Aallartitsivoq. Pulaatilerasualugu nikeriartoqannginnami saamiata tungaaninngaanneersunik nitsinut tuinnartoqarpoq. Kenneth. Oliver Holst. Ilungersuummingaarnani. 5-2. Imaattumuluna ila nitsisinaanut attuukkaluarpoq. Aamma attorsimanerarpaa suu. Naa. Naamik, nalunngilerpoq. Armsaaverpoq. Taava pointinnassanngillat. Armsaav, suu. Sikkerseqqaalaartussaavaa. Taama uangattaaq isumaqaraluarpunga nitsinut atoriarluni utiinnartoq. Suu. Thomas Geisler. Tassa dommerini inissisimasuulluni pingaarami aamma dommerit nitsit eqqaani susoqarnersoq malinnaaffigeqqissaarnissaa. Tassa una første dommerip paani tamaat isiginiartussaagamiuk. Ingammik una illersuuterujussuaq tassaniitillugu sanimut. Suu, nikeqattaartussaavoq. Tassa. Takusassaq annertunerussagami uninnganerminngaanniit. Sorsunnersuaq ingerlasarpoq nitsit nalaanni. Suu. Anneruniunnerit nitsinni. Ilaatigut malunnarneq ajorami nammineq unammilluni. Suu. Attortorsuulluni. Piki asserneqarnani. Sakkortungaatsiamik smasherpaa. Piki. Aana. Aamma Kasper. Vitis. Nummer 11 her. Og Jesper. Jesper Vitis. Naqqiusuttut naqqiumaarput. Ila. Oliver Holst. Rene smassingaatsiartarpoq. Taamak saassunneqarani arsaq tigullugu. Tassa akeqanngimmat pissarsiarineratigut ilaanni nalunaarutigisarpaat. Suu. Gratis bold. Taamaalillutik nammineq eqqissillutik sanarfissinnaanngorlugu. Smassertussaajunnaaraallu ingerlaannaq utertiterlutik aallartittarput imminut sungiusimasut. Rene. Siumut. Anivoq. Tassa. Eeva tigusinnaanngikkaangagu qeqqaniittut paarlattarpaa. Soorlu centeriunerusarput. Taakku Eevamut paarlattaallutik tigusinnaasut. Siumut. Aamma. Ima aappaatigut kissassaatitulluunniit uku GSS-ermiut asserneqangaatsiarneq ajorami illuatungaminni. Suu. Aqagu asserneqaqattaaleruni immaqa nikalluusissavaat. Tassa. Suu. Pissanganassapput nuannissapput. Nalinginniaratik qassut. 12-5-igooq suaarpallapput. 12-5. 12-5. Una Antiine eqqortooraangamikku aamma akeqqanut. Joo. Pisarpoq. Anisarpoq, anisutut nalilertarpat. Taama oqassaanangaangama. Aninasuila tigoriaraluarlugu. Tigunngittuinnaqaaq aninasuigamiuk. Sulunnguakkut Mikaelilu paattooqatigiipput. Aamma oqartarama qanorluunniit arsaq tunniunneqartamatigut annaattariaqarami. Suu. Allamillu isumaqatigiittoqarsimanngikkaangami tassa Hæverip nummer 2 ajuartariaqarpaa sumulluunniit. Tassa. Ilaasaattortarpaa nye ila. Suu. Nye Hæver. Aatsaat ungasillugu. Iili tuffallaqalugu Thomas Kafka tunivaa. GSS-illu natianut tutsipiluungaatsiarlugu. Aamma. Aamma. Nitserneraraluarpaat. GSS-ermiut. Sulunnguup. Arriinnaalaarlugu tunniukkamiuk. Aamma GSS aallaqataanit. Thomas. Kenneth. Sulunnguup tunumut. Tassa marloriarneqartutut nilleraluarpoq I-69-ermiut, kisianni dommeri sigginngilaq. Unammigaaleramikkit taanna. Suu. Avallatikuttuinnaqaat tigunissaarullugu I-69-ermiut. GSS 16. I-69 quleraarpara. Jens Jørgen. Piluta angumeralugu illuatungaanerpaa. Paani illuatungaanuulaangaatsiarsimammat GSS-ermiut ajornartorsiutiginagu. Akeqqaminnut natianut tutsikuttuinnarpoq. Smasheramiuk niaquatigut eqquinnartarpaa annaallugu. Niaqquminik blokeererpaa. Suu. GSS 19. Aajuna. Nitsinut qaninaarlugu modtagerneqariaraangat illuatungaani anaapiloorneqartarpoq smashingatsiarlugu. 21-11. Jesper Elias, Thomas Geisler. Misilittarujoorpaat kort smashi iluatsissanerlugu. Iluatsitaama amerlaqaaq massakkut. Suu. Kenneth. Illuinnarminik. Annariaraluarpaa. 23-11. Michael Lantz. Ilup. Animut. Sulunnguaq. Ani. Sisamariarpat. Ila. Arfineq-marlorianngikkunikku. 24. 24, sæt og matchbold. Siuarniarluni nitseqquinnakutooqai. Thomas Geisler. Tassa arsaq annaagunikku. GSS ajugaassaaq. Ukkinaat Qattaartuulaarpara Sulunnguup kingullertigut tunniussani. Joo. Thomas. Michael Lantz tigunerlullugu. I-69 14-eraartarpaat. Pilutaq. Taamaalillugu. Naggasiivippaa. GSS 25-aartillugu. Unammineq 3-0. Sætsini pingasuni ajugaaffigivaat GSS-ip I-69-imut. Unamminerlu ullumikkut kingulleq taamaalilluni naammassivoq. Soorlu siusinnerulaakkut eqqaagipput aqagu unammisussat siulliit tassa arnani bronzenanniuttut tassanilu tassa naapissapput. Aasiaat Volley. Naapissallugu KTV Kangaamiuninngaanniit. Ja. Angutini bronzenanniutissapput. Taakku paasinngilakka uanga. Uanga. Kisiannili arnani finalissapput. AVI. Aamma I-69. Ja. Angutinilu finalissallutik GSS aamma I-69. Kisianni soorlu uanga KTV tre-nngunnassamut ilimagisinnaagaluartoq. Kisianni aamma iluamik imatut annerusumik uanga paasinikuunngikkatta. Taakkaana. Aamma SVK, KTV-lu, AVS. Tassa taakku ilimanarnerupput tre-nngunnginnassaaq. Kisianni ullaakkut qulinut tallimanngorneq tannaartoq aallartiffigissavarput. Isiginnaartut takoqqinnissasi tungaanut ulloq naalluarisiuk, sinilluarisilu. Ullumikkut qujanaq. Tusaqqikkumaarpugut, ullumikkut qujanaq.